Premie komanter mo pou fer, se lor leta de nou demokrasi, leta de la demokrasi a Lil Moris, se zour-si. E nou oblize konstate ki la demokrasi morisienn tre mal an pwin. Li sifi ki nou get kot nou parlman inn arive e seki MBC ete, pou ki nou dir ki, malerezman, la demokrasi morisienn tre mal an pwin. E lesoz inn anpire depi dernie eleksion. Di kote di parlman, nou parlman inn degringole konpletman. E de dimoun port de lourd responsabilite pou sela, se la Speaker e le Premie Minis. Nou gagn 2 zan edmi la, ki madam la Speaker, li pa'nn aprann nanye, li pa'nn progrese, se enn katastrof. E li pa ti pou grav, me li'nn antrenn nou parlman dan so degringolad. Li port enn lourd responsabilite, alor ki antan ki enn madam, li ti ena la posibilite de break new ground, de fer listwar. Pravind Jugnauth, a so kapasite de Premie Minis, li osi port enn lourd responsabilite. Dan so konportman, so manier reponn kestion, me sirtou sa fason ki li'nn sum up antan ki Premie Minis, Minis de Finans, sa fason ki li finn sum up le deba lor le bidze, se enn laont. Mo redir li, zame inn ena sa dan listwar Moris. Bondie kone konbien minis de Finans mo'nn trouv perform o parlman, zame inn ena. Odesou de tou, indign, onte. E se poukwa li port enn lourd responsabilite li osi avek la Speaker ki zot inn fer nou parlman azordi degringole kot li'nn arive. E di kote de MBC osi, MBC pir ki zame. Nou tou, mo sir, nou ti panse, bann ki ti la, bann zournalis ki ti la, nou ti panse ki sou Callichurn e Ramgoolam pa kapav fer pir. Be wi, la osi, zot inn reisi fer pir depi 2 zan edmi. E azordi, se enn laont. La, dernie lexanp ki revoltan kan nou arete, nou kalkile, pwason pouri dan lakwizinn. Lafer Bassoodeo Seetaram, lafer pwason pouri dan lakwizinn, monopol pou vann pwason dan tou bann institision, tou bann prizon, tou bann institision penitansier. Enn laont. Li enn skandal an limem. Me lafason ki MBC inn met sa item la, kan misie la inn tir enn kominike, sa mas, sa coverage li'nn gagne a la une, silvouple. Vremem, dan le pir repiblik bananier, pa ale ziska koumsa. E sa pa ti pou ena san ki le Premie Minis aktiel, Pravind Jugnauth, donn so fe ver, donn so lankourazman. Se poukwa se avek enn sertenn tristes ki mo dir, nou demokrasi, la demokrasi morisienn, tre mal an pwin. Li sifi de gete kot nou parlman e la MBC inn arive pou ki sa sot ozie. Deziem komanter lor ladrog ki'nn boulvers lepei pandan tou lasemenn. Mo espere ki gouvernman mezir bien ki kantite dan lepei, kat kwin dipei, ena enn indignasion profonn, ena enn degou lor tou sa kestion ladrog la. E vremem Goulboul, Met Goulboul inn vinn enn sinbol ki li ankor alatet GRA, alatet Law Reform Commission, avek benediksion de Pravind Jugnauth, ankor enn fwa, ki li ankor avoka personel de Pravind Jugnauth. Mo espere ki zot mezir bien lindignasion, le degou dan kat kwin di pei. E dan ka Goulboul, li partikilierman revoltan, parski zordi tou dimoun realize bann lien ant lekours e trafik ladrog. E li tou enn sinbol ki Goulboul alatet GRA depi dernie eleksion e li ankor la. Me lot kote, Deputy Speaker, mo espere li gagn ladesans de step down. Parski li inpe boukou difisil ki nou pou size dan sa parlman la, trankil. Sa boug la pou prezid le deba. Nou parlman inn degringole, me foutou. Sa kou la. Li revoltan. Mo'nn tande konbien, mo pa le krwar. Mo atann, mo atann inpe, mo get, les komision, komision inn donn li enn dele, dan so zenerozite la, komision lanket inn donn li enn dele. Me kan mo tann ki kantite vizit li'nn fer dan prizon, e unsolicited, dapre seki mo lir, me lakantite vizit, e li sokan. Vo mie li dormi laba mem, li res laba mem. E li permet li, Deputy Speaker, enn bann dirizan di MSM, li permet li insilte lakomision lanket. Li gagn toupe vinn dir ki lakomision lanket finn enn mudslinging exercise. Depi li pe fer so travay, anfet. Finn inpe lant pou demare komision la. Me la, fason de parle, li gagn so vites de krwazier. Ala sa kou la, Deputy Speaker dan enn pei, dan enn parlman, vinn denigre, vinn insilte lakomision lanket prezide par enn ansien ziz de Lakour Siprem. Mudslinging exercise. Sa zafer ladrog, seki pe sorti sokan. Nou gete konbien letan sa ipokrit de Pravind Jugnauth, swadizan li pou san pitie lor ladrog. Konbien letan li pou soutir sa kalite sitiasion la? Trwaziem pwin, Finance Bill e ladet piblik. Finance Bill pou devan leparlman mardi. Azordi, mo pou pran enn sel laspe de sa Finance Bill la, se ladet piblik. Mo rapel zot ki lasitiasion finn ete. Ziska la, la, gouvernman Moris, sou Ramgoolam dayer, ti krwar pli intelizan ki tou dimoun. Nou ti ena nou definision de ladet piblik. Stipid! Personn pa ti pran kont definision alamorisienn. Zis nou, nou ena enn definision alamorisienn. Alor, ki ti inklir tout sort kalite det pou bes det la. E a se moman la, dan lalwa ti mete ki disi 2018, desam 2018, bizin ramenn ladet piblik a odesou de 50 % di GDP. Odesou de 50 % avek ladefinision alamorisienn. La pe sanze. Omwin, pe fou sa deor, pe aboli sa definision alamorisienn la, pe adopte ladefinision internasional, ladefinision rekoni par tou dimoun ki serye, la définition du FMI, la définition internationale. E mo rapel zot, sou la définition internationale, kan enn pei depas 60 %, sonnet d'alarm koumans sone. E li dan sa lalwa la. Sanz la définition, me lev le seuil à 60 %. Eben, mo pe rapel zot ki sou lalwa vote lepok Ramgoolam, ti'nn pran langazman pou bes ladet piblik anba 50 %, définition mauricienne, au plus tard à décembre 2018. Li bon ki pe sanz la définition de dette publique. Selman pe profite pou etann laperiod dan lalwa la. Olie ki disi desam 2018, nou bizin ramenn ladet piblik odesou de 60 % mintnan, donk, sou la nouvel définition, olie donk ki lalwa dir bizin ramenn ladet piblik odesou de 60 %, au plus tard à décembre 2018, la pe sanz lalwa la, pe fer li vinn zin 2021. Savedir ki nou pe kokin 2 an edmi. Et c'est un aveu d'échec. Parski mo rapel zot ki ladet piblik, ces jours-ci, dans le mois de juin, inn atenn, pardon, 66 % du GDP. Sou la définition FMI, la définition internationale, la, nou det piblik inn atenn 66 %. Li pe ogmante. Se le trend ki pli inkietan ki tou. E la, nou pran par exanp, e ena enn paket trik, nou pran enn lexanp. Ladet piblik sipoze inklir tou bann det kot gouvernman donn so garanti. Me la, mo pran dernie lexanp, pou BAI. Pou BAI, gouvernman inn dir, li pou anprint a enn labank, pa ankor dir nou ki labank dayer, pou anprint a enn labank 6 miliar. Be, ena enn labank pou prete, pou ranbours bann viktim BAI san garanti gouvernman. Me sa osi pou rant dan ladet piblik, sa. Zot kapav fer zot bann trik, me FMI pa pou manze sa bann boul la. Anfet, ladet piblik, kan nou inklir bann kiksoz kom bann det BAI e dot, li bien odesi de 66 % e li pe deteriore. Alor mintnan, donk, nou pran langazman sou sa lalwa la, de ramenn li an desou de 60 %, non pa disi desam 2018, me disi zin 2021. Kouma mo dir, se enn aveu d'esek, se enn aveu ki ladet piblik out of control, ki ladet piblik hors du contrôle normal. Se enn konfirmasion ki lasitiasion konsernan ladet piblik pe deteriore gravman. E seki pli grav, non selman zot inn dan lalwa la, lalwa sou Ramgoolam ki ti fixe sa dat desam 2018 la. Aster la, dan lalwa, mete, etann sa ziska zin 2021. Me la osi, sanz lalwa, ki si bizin sanz sa 2021 la osi, kapav fer li by regulation, pa bizin revinn devan parlman pou vote. Nek pas enn ti regulation dan Government Gazette. Me erezman zot pa pou la. Sa pseudo minis de finans la, sa gouvernman aktiel la, sertennman pa pou la. Me se enn aveu d'esek. E li grav, seki pe arive, li bien, bien grav konsernan le trend. Ki li ladet piblik, ki li le defisit bidzeter, seki sa gouvernman la pe fer, li unsustainable. Enn lot pwin, donk, ki mo pran, eleksion parsiel, ki finn daktialite, eleksion parsiel dan le nimero 18. Les mo redir seki mo ti dir lindi, pardon, samdi dernie dan konferans de pres, me ki sertin zournalis mem pa'nn fouti sezi sa osi. Nou ti ena de outstanding, mo'nn dir sa samdi dernie, nou ti ena de outstanding candidates. Me si pou ena eleksion parsiel, pou ena enn eleksion pou enn sel siez. Donk le biro politik, le MMM, ti pou bizin swazir ant sa de outstanding candidates. Me le biro politik pa'nn bizin pran okenn desizion, parski Vijay Makan, prenan tou an konsiderasion, inn deziste. Li pou la pou eleksion zeneral, nou inn rekonfirme. Li pou dan enn gouvernman MMM, me li'nn deziste pou enn eleksion parsiel. E pou mwa, li enn gran kiksoz. Parski vremem, dimoun nek ale mem, ale mem, pena renouvelman, pena nouvo dimoun. Me la, nou pe donn laprev. Enn nouvel, enn zenn, enn fam. Me sa bann mem dimoun, parfwa dan lapres, bann mem dimoun ki ti pe repros nou. Ah, sa kou la, mo plore dan lapres, dir exakteman lekontrer. Donk, le biro politik pa'nn bizin pran enn desizion parski, dan so sazes, Vijay Makan inn deziste pou leleksion parsiel, inn rezerv li pou eleksion zeneral, ki nou tou kone pa lwin. Nou pe al, ena tou kalite betiz ki pe dir, nou pe al pou gagne. E le MMM pou gagne si ena sa eleksion parsiel la. E nou pou gagne avek koudme, non selman le MMM dan so lansam, me de bann nouvo. E koinsidans, se dan Quatre Bornes ki nou pe rekrit le plis de nouvo. E azordi dan komite santral pou aprouv enn profesionel dan sirkonskripsion nimero 18, kouma nou ti aprouv ena kelke tan de sa Jean-François Leichning, la zordi la nou pou aprouv, e mo espere ki komite santral pou aprouv enn profesionel de o nivo, de gran valer. E zot tou, nou pou lor leterin, parski nou pe al gagne. Nou pe met enn zenn, nou pe met enn madam, e nou pe al gagne sa eleksion parsiel. Si ena eleksion parsiel, parski tou dimoun kone, seki pei bizin, se eleksion zeneral, se pa enn eleksion parsiel. Me si ena enn eleksion parsiel, nou pou la. Tout an swetan eleksion zeneral e non pa enn eleksion parsiel. Avan dernie remark, kanser. Ti enn gran kiksoz de servi MedPoint, omwin servi MedPoint foutou. Pa pou kokin larzan, me pou lepep, me pou fer enn lopital spesialize dan le tretman di kanser. Se enn gran zafer sa. Inn perdi boukou letan. Mo pa met labonnfwa, labonn volonte di minis aktiel an kestion ditou, me pe fer fos rout. Mo'nn lir atantivman, mo'nn pran bien not de seki le minis Husnoo inn dir a lokazion bann deba lor le bidze. Me li paret ni li, e ankor mwin Pravind Jugnauth inn konpran ki mo pwin ti ete. Mo pwin, li pa nouvo. Met sir pie enn lopital spesialize dan le kanser a Moris, e pou tout larezion, nou bizin ena sa lanbision la. Li pa pou fasil sa. Li enn lantrepriz difisil. Nou bizin met tout lesans de nou kote, li pou kout tre ser, sa bann lekipman dernie kri. Dernie lekipman pou tretman kanser, sirtou radioterapi, kout enn fortinn. Pou bizin fer de bunkers. Si nou pe koz radioterapi la. Nou bizin met tou, mwa, klerman, le minis pe fer fos rout. Li'nn reponn dan parlman, li'nn vinn dir, le gouvernman Moris, Moris pou travay avek HSCC de l'Inde. HSCC de l'Inde, se Hospital Services Consultancy Corporation Limited. Hospital Services Consultancy Corporation Limited. So definision ki, manier li, so piblisite dir ki sa, donk, li enn, it is a multidisciplinary consultancy and procurement management service organization. A multidisciplinary consultancy and procurement management service organization. De top nivo. Li bann konsiltan, sirtou dan lasante, me pa selman dan lasante, bann konsiltan de top nivo. Sertennman, nou bizin servi zot servis. Me se pa sa lakestion la. Lakestion la pou nou reisi sa setting up d'enn lopital spesialize dan le kanser e ki nou fer le bon swa an term dekipman de pwint, bizin enn strategic partner. Sa li'nn kler depi komansman la, me sa, le nouvo minis, mo pe fer fos rout. Nou bizin enn firm de consultancy, wi, e se enn bann top. Me se pa sa le pwin. Le pwin, se ki nou bizin enn strategic partner. Nou bizin swazir enn strategic partner, setadir enn lopital de repitasion mondial deza rekoni de par le mond, enn lopital spesialize dan le tretman di kanser, bizin swazir, e bien swazir, fer le bon swa. Soogayan ti'nn swazir enn strategic partner, ti'nn fer le move swa. Omwin, nou ti reisi, mo ti reisi konvink Gayan. Ti'nn swazir enn lopital, enn bon lopital an Swis, enn bonn klinik an Swis, tre bonn klinik, me ki pa spesializ ditou dan le kanser. Ki ena enn departman de kanser, me ki pa enn, tandi ki dan Lafrans, dan Grann Bretagn, dan Lenn, ena bann lopital de renome internasional spesialize dan le kanser. Se sa ki bizin fer la, bizin swazir enn strategic partner. Mwa, mo ena mo lopinion, lekel ki ti pou meyer ki tou, me mo pa le, li pa mo rol sa. Me mo sipliy gouvernman konpran ki si nou rat sa miz sir pie de sa, li pou dramatik. E li indispensab ki nou swazir de mintnan, nou fer le bon swa, nou swazir enn strategic partner, nou bizin fer le bon swa, swa Lafrans, swa Langleter, swa Lenn, me fer le bon swa, de fason a se ki sa strategic partner la akonpagn Lil Moris pou nou reisi sa lantrepriz bien, bien anbisie de met sir pie isi a Moris, a MedPoint, ex-MedPoint, enn lopital spesialize, pa zis pou Lil Moris, me pou tout larezion. Dernie pwin, bien tris, sa mert d'enn etranzer, d'enn Britanik, enn Ekosez, Janice Farman, sa mert violan ki finn ena zedi dernie. Mo demann gouvernman pran kont dan enn fason bien, bien spesial. Pou de rezon sirtou. Enn, se zimaz de Lil Moris. E li pa enn koinsidans ki lapres britanik, BBC, tou bann televizion prive, lapres britanik, ekosez, et cetera, inn etal sa a la une yer e azordi. E li pa enn koinsidans ki la Grande Bretagne finn fer kone, le Foreign Office finn fer kone ki zot pou swiv sa de tre, tre pre. Li pa enn koinsidans. E finn ena le presedan Michaela Hart, an zanvie 2011, kouma zot kone. Lotel Legends, le mert de Michaela Hart. Inn fer nou boukou ditor an term de zimaz. La, bizin handle Bizin fer le maximum o nivo de lapolis e nou zimaz. E li enn ka, sur le plan humain, li partikilierman terib, hein, parski sa madam ki'nn asasine la, li ti'nn adopte enn zanfan otis, e ki ena mintnan 10 an, enn zenn garson de 10 an, enn zenn garson otis, ki temwin de sa krim la. Bondie kone par kwa li pe traverse, sa pov ti zanfan la. Donk, mo fer enn lapel a gouvernman, a tou bann minis konserne, bizin fer maximum pou sa zanfan la. Napa nek al met li dan enn kwin, ki Child Protection Unit, pa nek met li dan enn kwin, non, bizin vremem pran enn ka, pran enn swin partikilie. Lalwa, se lalwa. Mo trouve ki so vre mama, so mer, so mama biolozik, inn manifeste li, la, feu Janice Farman ti ena enn epou morisien, separe avek li, me li osi, mo trouv zot inn bien behave, ki li lamama biolozik, ki li lex-mari de madam la, zot pe reazir kouma bann imin, zot manifeste, zot vinn divan. Bizin pran lalwa kont, me bizin pran tou bann intere, me avan tou lezintere de sa ti garson de 10 an la ki bizin pran an konsiderasion. Napa nek les sa dan lame fonksioner. Sakenn bizin fer de son mie, me bizin enn latansion spesial, li enn ka partikilierman douloure. Mersi. Wi, Parlman, MBC. Eski lefe ki pe difiz sa an live, se sa ki lasitiasion degrade, ou panse se sa, lefe ki pe pas retransmision an live, kouma dir, li pe vinn enn show, plis enn show ki travay parlimanter? Non, mo pa krwar. Okontrer, li ti bizin, li ti bizin, Speaker la, li ti bizin kalkile kestion. Li mem pas le pli mal a latelevizion. Non, mwa, li pa servi so latet inpe. Al swiv kour, gete ki pou fer, foutou. Waw, kouma apel sa, sensitive? Apel sa? Mo pa ki kou, ena, non, me anfin. Non, mo pa krwar. Li pe expoz enn koinsidans malere ki, anfet, le moman kot live, ebe, ena sa kalite deteriorasion de la sitiasion dan nou parlman, li tre malere. Me se pa live coverage ki, non. Pou enn long seans, par exanp, avek Finance Bill. Wi. E la, me pa zis ena Finance Bill, zot pe met enn gouvernman komik, mo dir fran. Zot pe, alor, de dernie, fini, li kler, zot pe anvi fini vandredi prosin. Boure ale la, tou pou koumans vwayaze, zot. Rezilta mardi, pa zis Finance Bill, se enn matla Finance Bill la. Mo dir, zournalis, zot inn gagn enn kopi. Me sa li pe ser la. Me pa zis Finance Bill. Mo pa'nn tcheke konbien lalwa, me sipa konbien lalwa pou amande, sipa 60, 70, sipa konbien lalwa pou amande. E answit, ena enn lot lalwa lor miz sir pie d'enn institision di kote de lasante. Kot dapre seki mo konpran, ena problem. Donk, Bondie kone si pa pou fini, pa pou fini. Me inn fini tir lord dizour, de dernie zour. Inn fini tir lord dizour de vandredi prosin, kot sipoze ena zis PNQ e enn motion de Alan Ganoo. Enn private members motion de Alan Ganoo. Ena plizier pwin dan so private members motion, bien valab. Me fransman, la, li, kouma dir, seve lor lasoup, papa. Plis enn perik lor lasoup. Donk, li paret zot pe rod bakle, apre, al an vakans vandredi prosin. Sa nou bien la. An nou pas pou Deputy Speaker, dan so kote la, ke... Ah, be, kouma mo dir sa, mo espere li ena ladesans de retir li, de step down. San kwa, be, enn veritab provokasion, veritab provokasion. Kouma li dir sa, li, nou pran enn mudslinging Vice Speaker. Wi. Si li retir, ladrog, hein? Si li retir li, kisannla ranplas li, hein? Koman? Si zame li retir, fason de dir, ti fode fer enn eleksion pou ranplas li la, non? Kouma sa pase, hein? Be, Madam Speaker bizin res prezan enn pe plis ki vizavi. Trwaziem an lign, se Chairman of Committees. Mo pa kone sa. Hein? Jahangir. Jahangir? Non, me la, kouma pou sote dan parlman? Non, me si Jahangir gagn so sans, sieze, li pase. Wi, ladrog. Sitiasion skandalez ki nou atenn. Ok, Finance Bill. Finance Bill, public debt. Pa okenn piez la. Zame piez la. Bien, pa okenn piez la. Bizin, nou pou pas le weekend, gete mem la. Apre sa, non, normalman, gete, fransman, non, dan lepase, vremem, omwin ti sirkil sa, first reading, dimoun gagn letan etidie, ranvway enn semenn. Hein? Sa, sete laprosedir normal, sa. La, inn sirkil li, inn anvway li a bann depite. Vandredi, si mo pa tronp mwa, la. Zedi ou vandredi, zedi. Ankor zedi, inn anvoy li, inn anvoy kopi la a bann depite. Yer, inn sirkil li, anfin, pa yer, azordi, inn sirkil li ofisielman, e pe met li first, second, third reading, mardi. Zame ti fer sa, first, second, third reading, mem zour, bakle, fini. Martial? A ki moman Vijay Makhan inn deziste? Parski ant samdi ek lindi, sa inn koz avek ou? Li ti mem dan lapres. Dan enn zournal. Mwa, an tou le ka, dernie biro politik ti lindi dernie. Lindi dernie, donk, le biro politik du MMM, inn pran akt ki Vijay inn deziste li, e ki donk otomatikman, nou pa bizin pran enn desizion, otomatikman, lakandidatir de Neeta Jadoo inn aprouve. Me kifer ena sa remou la o sin di nimero 18? Non, non, pa zot mem ki pa, zot mem. Enn sertenn seksion de lapres, apre bann rezo sosio, kouma touzour, li fer parti de lavi, sa. On n'y échappe pas. Me la, nou pe gagn zafer vremem enn movez fwa extraordiner. Mo redir ali, kritike mem, tou bann, mem figir, mem figir, pena renouvelman, madam pa ase, bann zenn, e letan nou met enn nouvel zenn madam, sa kou la bann mem dimoun la, sertin bann mem dimoun la, me ya, non, bann, seki la merit plis, nou pa konn li, me li nouvel, ki ou kone? Sa osi, mo trouve, nou pa konn li. Me evidaman, nou pa konn li, li nouvel, li zenn. Nou pe deleg li dan sa eleksion parsiel la, mintnan. Nou pa pe dir ki tout lapres de movez fwa, me vremem, ena bann dimoun de movez fwa. Apre, ena bann dimoun malad. Vremem, ena dimoun malad ki krwar ki MMM, ki pe met enn tel pou les laplas a Arvin Boolell. E mwa e Ajay, nou dir, nou pou okip Arvin Boolell la, bien dan sa eleksion parsiel la. Parski li kandida Navin Ramgoolam, li. Li kandida Parti Travayis. Li pou kone dan sa eleksion. Si vremem li kandida dan eleksion parsiel la, parski mo gagn linpresion, limem li pa kone, Parti Travayis pa kone, enn remiaz dan Parti Travayis se zour si. Nou finn koumans, nou met nou kandida, nouvel, zenn madam, e nou pe al pou gagne. Kanpagn pe koumanse lindi la, savedir sa lindi la, ou? Gete, li pou difisil demar lakanpagn tan ki ri. Pa ideo, fransman, hein. Mwa, mo ankor krwar ki pa pou ena eleksion parsiel, mo dir zot li fran, hein. Alor, rit, mo rapel zot, pardon, rit, li bizin deor dan le 90 zour apre lademision. Bon, lademision, se te vandredi 23 zin. Mo rapel, le vandredi 23 zin, donk, li amenn nou lafin septam. Li ti pou bon ki gouvernman, pou enn fwa, pran enn desizion, swa nou fer enn eleksion dan enn dele rezon, enn eleksion. Si pou ena enn eleksion parsiel, ki mo pa swete, nou pa swete, me si pou ena enn eleksion parsiel, fer li dan enn dele rezonab la, respekte sa pei la. Me mwa, mo pa exklir ki fixe li le pli lwin posib, apre ki pena eleksion parsiel. Olie enn eleksion parsiel, lerla disoud e al dan eleksion zeneral. Si nou rant dan 2018, mo pa trouv enn eleksion parsiel kot gouvernman pou mwa, se enn bate bef. Mo pa trouv enn eleksion parsiel an 2018. Donk, an verite, lakanpagn, pou li demare, vremem, bizin rit la deor. Me an tou ka, nou, lindi, nou ena rezional, zordi, nou ena komite santral MMM, lindi, nou ena rezional, me lakanpagn pou koumans, li, inn se, kouma dir koze. Nou, nou pe al dan rezional 18, lindi. Wi, touzour lor parsiel, sinon, kanser. Dan sa ka la, mo pa pe rod mark pwin, mo genuinely, mo konsern, mo concern, mo trakase. Mo panse ki le minis pa pe sezi lanians enorm ki ena ant swazir de mintnan le strategic partner ki bizin pou reisir tout lantrepriz, san met de kote bann bon konsiltan. Me se pa lamem soz. Mo gagn linpresion ki genuinely, se seki mo'nn dir dan mo diskour lor le bidze. Me klerman, ni le minis, ni Pravind Jugnauth pa'nn konpran ki mo pe dir. Ou ena enn partner an tet? La, kikenn, Mo'nn dir, mwa, mo konn, mwa, mo'nn trete pou le kanser dan le pli gran, le pli gran, an term de, se enn lopital enorm a Paris, ki fer resers, ki fer tretman, ki fer tou. E li rekoni kom parmi le tou meyer o mond. Me mo pa pe propoz enn an partikilie, an Angleter osi, e an Inde osi. Bon, ena pli lwin, me selman, bann problem kominikasion aerienn, tousala, vomie nou swazir, si nou ena pou swazir, e nou ena pou swazir, vomie nou swazir enn ant sa trwa pei la, kot bann liezon aerienn, bann familial, tousala, e sekirite. La Réunion osi, zot ase konpetan. Non, La Réunion, wi, wi. Zot divan nou an term dekipman. Me e zot fer, zot ed nou boukou a Moris. Enn gran mersi pou sa. Me nou pa pe koz mem zafer la. La, nou pe koz inpe kouma sa klinik haut de gamme an Swis ki mo ti pe dir la, ki Gayan ti propoze. Haut de gamme, hein, me pa spesialize dan le kanser. La, kan nou pe koz an Frans, an Grande Bretagne, an Inde, sa se bann high, hautement spesialize, sa ki nou bizin la, kom strategic partner. Chinese Pharma? Ok, ki mo demann apre si pran letan, pa parey kouma dan leka Art inn galoupe. Mo pa ale pas komanter lor kot inn fane, pa inn fane dan Michaela Hart, me sa inn fer nou boukou ditor. Me mo pa ale pas, nou kone ki ena bann zizman tre dir vizavi lapolis. Tre, tre dir. La, mwa, se enn lapel ki mo fer. Nou repitasion an ze, nou zimaz an ze. E dezieman, enn ti garson. E mo trouv sa dramatik, deza enn ti garson 10 an ki ti otis, li viv sa. Se li ki, kot li tir sa kouraz la, sa lafors la, pou enn ti garson otis de 10 an, omilie de lanwit, telefonn enn kamarad de so mama adoptiv pou fer li kone, e ou la. Terib sa. Kan mo kalkil sa, kapav plore. Donk, mwa, mo pe fer enn lapel spesial. Avek le prezidan Michaela Hart, nou fer bien atansion, nou pa fer ditor ankor enn fwa a nou zimaz. E dezieman, pran enn kont spesial sa ti zanfan la. Mo pa kone sa, nou tann dir se enn rezion partikilierman danzere, sa, Albion. Non, non, malerezman, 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 li pli fasil trouv bann landrwa pa danzere ki bann landrwa danzere, Moris aster la. Sa deteriorasion law and order ki ena la, terib sa. Okay, any other question? Demolision laskour la, Port Louis, ki ou komanter lor la? Demolision sa batiman ki ti, lontan ti ena Kolez Rwayal laba, ki... Ah, donk lafason de fer di gouvernman, exekrab. Enn dialog ki vinn, la, enn case, pe dimann enn inzonksion lakour, ou kraze touzour. Lafason de fer di gouvernman, mo pa inn ase get dosie la. Nou, fode pa al dan lot extrem osi, hein, ki ninport ki batiman divwa, istorik. Nou kapav, inn ena ka dan lepase, hein, kot inn ena exazerasion. La, mo pa krwar li ti enn exazerasion ki vinn batiman istorik, ki omwin gouvernman ti bizin donn due consideration pou prezerve. Mo kondann lafason de fer di gouvernman, klerman, pa inn fer zot travay antan ki gardien di patrimwann. E inn rush things o moman ki ti ena case lakour, e kraze isi. Onte. Mersi. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?